Hey guys, welcome to Soppy Mix Studio un bia mas, conectando Aruba cu mundo via video podcasting. Conecta cu nos, comparti bo ideanan y historianan pa nos inspira y papia con nan habri. Soppy Mix Studio e plataforma di podcast na Aruba. Follow nos riba Facebook, subscribe riba YouTube of riba bo plataforma di podcast preferi. Scucha bo podcast preferi ki ora y unda cu ta. Soppy Mix Studio, powered by. Credits, bo tin un idea? Credits ta educa bo y prepara abo pa bira un empresario exitoso. Di business plan, guia personal y prestamo pa negoshi te cu 100,000 florin. Bira bo mes doño cu Credits. Subway, pasa na Subway pa bo sop, salada, wrap of flatbread di mas fresco. Cu shete localidad rond di Aruba, nos ta cerca di bo. Subway. Startup Aruba Swing Masters, organisando events, conferences of weddings, mester di luz, sound, staging, DJ, trussing of led screen? Swing Masters ta cla pa haci bo fiesta un exito. Swing Masters. Y awor, Soppy Mix Studio, e plataforma di podcast di Aruba, ta presenta. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haya sa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits. Welcome na Startup Aruba Podcast. Mi nomber ta Natalie Harms. Y awe nos ta presentando e di dos episodio di Startup Aruba, hunto cu nos invitadonan Mayren, nos tin Mary y nos tin Crystal, cu aki rato ta bay introduci nan mes. Startup Aruba ta un podcast cu ta duna sosten y vooral informacion importante pa entrepreneurs nan y tambe futuro entrepreneurs nan cu ta canando rond cu un idea pero no sa con pa tuma e prome stap. Awe nos ta bay conversa, nos tin algun lista di pregunta, pero nos ta bay purba di haci'e den un forma di un conversacion tocante dos topico hopi importante una bes cu un persona a dicidi di cuminsa. Esaki ta ki forma legal mi compania ta bay tin y tambe kico ta e permisonan of cua ta e permisonan cu mi mester aplica y obtene pa mi por opera mi negoshi. Pa splica nos di e topiconan aki, nos tin invitadonan awe kende lo mi lo duna e oportunidad pa introduci nan mes. Cuminsando yori cu Mayren. Bon dia Natalie, hopi danki pa e invitacion. Ta un placer pa ta aki nan awe y tambe pa por share information y duna informacion na e pueblo di Aruba en general. Mi nomber ta Mayren Marugel Meijer. Desde 2001 mi ta traha como candidaat notaris riba nos isla di Aruba y desde aña pasa per 1 mei 2020 mi a cuminsa cu mi propio negoshi, Notaris Kantoor Helmeijer. Danki. Bon dia, masha danki na Credits pa e invitacion y pa nos por comparti e informacion cu ta hopi importante pa cuminsa un negoshi. Mi nomber ta Mary Barr, mi tin mas cu 25 aña trahando den e Departamento di Asunto Economico den seccion di establecimento di negoshi. Desde 2013 mi ta hefe di afdeling y advisor tambe naturalmente. Ja, si. Danki, danki. Bon dia, mi kier a duna danki na Credits pa invitacion tambe. Mi nomber ta Crystal Werleman, mi ta trahando desde aña 2003 den e mundo di notariat y actualmente mi ta trahando como notarial assistant na Notaris Kantoor Helmeijer tambe. Ok, masha masha danki. Pues esey ta nos invitadonan di awe y nos ta bay cuminsa eigenlijk cu Mayren y Crystal. E pregunta ta eigenlijk kico ta e servicionan cu notaris ta ofrece? Algemeen? Algemeen ta hopi. Ban, si, ban keda ori pa nos. Nos corporate clients. Si, corporate clients. Bon, in principe e ta mi ta duna tur dos un tiki, pasobra e notaris ta haci of e ta duna hopi servicio. Mayoria di biaha ora algo sosode den un persona su bida ta anto op cu notaris, no matter kico pasa, ever, semper mi ta bisa un biaha den bo bida bo a pasa segun notaris. E servicionan ta den parti di corporate, dus e parti corporativo, bo tin, mi ta bisa un di e pilarnan grandi di e notariat, bo tin e parti persona familierecht, family law, y tambe bo tin e parti di real estate, tur locual cu tin te maka cu tereno, traspaso, hipoteca, etcetera. P'e parti di clientenan corporativo, kinan ta, ya, bo ta toca porta di notaris na e momento cu bo a dicidi cu bo ta bay lanta un compania. Mayoria di biaha den hende su percepcion e compania ta either un NV of un VBA. Y tambe bo tin e stichtingen en verenigingen cu tambe ta rechtspersonen. Di e parti aki notaris, via di notaris ta obligatorio pa bo haci statutonan pa cu esakinan, e stichting, vereniging, NV, VBA. Y bo tin daarnaast, dus banda di esaki e notaris no ta obligatorio, pero hopi bo ta wak ku hopi kliente ta opta pa hasi nan share transfer, aandelenoverdracht, tambe via un notaris. Ora ku nan kambia nan statutonan, tambe ta eksihí pa lei pa e wòrdu hasí dor di un notaris. I tambe bo tin e parti di E proces verbal, tin bia hendenan ta lubida nan lubida of nan ta perde nan shareholders registry, dus e notaris yuda ku esaki tambe. Dus e parti, bo ta bisa e parti korporativo, bo tin e oprichtingnan, bo tin e statuutwijzigingnan, bo tin e aandelenoverdracht i bo tin tambe e parti di e proces verbalnan ku ta e parti, bo ta bisa, mas importante diariamente ku ta kom for mas tantu. Oké, hopi interesante. Awor, pa esnan ku no sa e e e tur e formanan legal, no? Bo por splika in het kort kua nan ta? Pasobra bo a menshoná algun awor. Sí, mi a menshoná un par di nan. Sí, dor ku e e e terminologianan ta hopi bia na, ja, eigenlijk na hulandes. E meeste hendenan tambe ta kustumbrá ku nan na hulandes. Bo tin e stichtingnan, verenigingnan ku eigenlijk nan ta rechtspersonennan ku nan doel no ta gericht pa hasi winst, dus Principieel esey no ta pa bo haci negoshi cu nan. Claro bo tin uitzonderingnan, bo por tin mens met commerciële doeleinden, mescos cu verenigingnan, bo ta bay mas den coöperatieve vereniging. Pero esakinan ta hopi biaha bo ta papia cu bo cliente. Hopi biaha nan ta bin un tiki confundi cua di dos nan mester haci, si mi coge dosnan aki. Dus a base di un gesprek cu nan bo ta scucha, bo ta cuminsa zondia, bo ta voel aan caba Kiko ta e parti ku nan kier akinan? Es kua di e formanan aki lo nan deseá? I e stichting ta tur dos tin eigenlijk su su doel, su objetivo ta karitativamente, dus bo ke yuda, bo ke rekoda fondo. E verenigingnan ta kai mas di kategoria bo tin leden, bo tin miembro. Bo mester pensa manera sportverenigingnan òf bo ta pensa riba e hendenan ku tin timeshare, eigenlijk nan tambe ta members di un korporativo òf di e verenigingnan. Di un residencia tin milioen, so bo tin e bondennan, bo tin e federationnan, nan esakinan tur ta formanan legal ta e vereniging. Y esaki eigenlijk ta mas democratisch, pasobra bo tin e ledennan cu eigenlijk ta escoge y duna un tiki leiding, aunke cu nan tin un directiva e bestuur, pero cu ta eigenlijk tuma decisionnan mas democratico den e tipo di forma di un raadspersoon. Pa banda di e stichting, Aruba conoce hopi stichting, esey bo ta scucha hopi bia, bo ta wak hopi stichting ta organisa evenementonan pa recorda fondo, pa yuda den diferente aspectonan, hopi bia ta algo den comunidad. Esaki ta un otro forma, pero esaki ta un tiki mas simpel hasta, pasobra bo tin un directie, bo tin un bestuur, bo ta consisti di e E voorzitter, secretaris, penningmeester y conhuntamente nan ta tuma decisionnan y organisa diferente conan, seminario, curso, evenementen pa recorda fondo pa un special doel. Dus aki nan ta cay parti di e stichting y verenigingnan. E parti companianan NV cu VBA. Bo tin e ora e esakinan ta oogmerk, nan doel ta pa bo tin winst, bo tin ganashi. Dus e ora ei bo ta papia atrobe ku bo kliente pa voel aan si ta un forma mas grandi, depende ki tipo di negoshi nan kier bin kunele, kon fleksibel nan kier, si bo ta hasié den forma di un VBA, si bo ta hasié den forma di un NV. Anto akinanan bo tin statutonan atrobe ku nos mester traha pa bo i e verschil ta akinan atrobe mas grandi ku e stichting verenigingnan ku bo Oogmerk ta pa bo hasi wens, want bo kuminsá un negoshi sin e oogmerk ei eigenlijk. Dus kinan nos ta guia nan e ora ei ku oké, kiko tur bo ke den bo statutonan, bo ta pasa don un par di opshonnan ku tin ku nan pa asina ei nan por yega na forma i ya un tiki guia nan, splika nan tambe kiko tur. Kiko tur ta come y bebe di e compania. So, hopi bia ya den ervaring nos ta ripara cu clientenan ke bin, nan ke nan ke richt op un compania, nan ke apet mañan cla, pero nan mes no ta persoonlijk betrokken na e decisionnan cu mester worde tuma den e compania. Hende ta lubida cu na e momento cu bo richt op un vereniging, un stichting, un NV, un un VBA, even un coöperatieve vereniging, bo ta bezig ta richt op un entity. Dus e ta bo ta dunando bida. Aunke cu pa hopi hende djis documento, pero basically e ta dunando, bo dunando rosea den algo cu ta bay participa den economia y cu ta bay forma parti legal di Aruba. Dus bo lo bisa cu e ta hopi importante pa prome cu e persona bin seca boso pa e sa hopi duidelijk kico su doel ta y kico e actividadnan ta? Si, pero hopi biaha no es ba naast esey, so bo ta wak tambe hopi biaha nan ta worde guia y anos ta pro di esey. Nos ta bisa nan pa papia cu un belastingadviseur, bo tin un accountant cu ta yudando bo, pa pasa credits un rato, cu tambe ta duna bo mil y un idea. Pero bottom line ta cu si, nos ta pone e enfasis riba e parti ey tambe y no djis pa yega pa haciele anto bisa bo kico mi por haci den dos tres siman pa bo. Pa mi esey ta importante, so claro bo bo ta bo ke duna bo servicio lihe. Dor di bo añanan di ervaring bo sa caba kico ta e preguntanan cu ta bay bin, very standaard. Pero semper mi ta purba di bisa nan, bo sa cu kico bo ta bay cuminsa, ta necesario pa bo cuminsa cu e compania mesora. Kisas bo ta cuminsa cu un eenmanszaak prome pasobra ainda bo tin, bo ta cay bou di un compania chikito cu no necesariamente bo mester haña bo cu e parti administrativo y gastonan cu ta bin cune pa un compania. Cual ta eigenlijk mi, berdad, mi di dos pregunta cu lo bira, berdad, ki ora bo ta recomenda un cliente di bo? Boso kiko den e caso aki, mirando e informacion cu bo ta duna mi, mi ta recomenda bo pa habri un eenmanszaak in plaats di habri un VBA. Wel, esey ta hopi bia door di un gesprek, no? Aunke cu nos ta biba den un mundo very digital y cu covid vooral tur cos a bira, tur cos nan ke online, nan ke haya nan formulario, nan ke nan manda bo, pero toch e parti personal ey bo tin di haña di un manera of otro ku bo ku bo kliente. Mirando tambe, mi no ta papiando awor aki di esunnan ku ta drenta via accountant, belastingadviseur, abogado etcetera, bo ta un un grupo hopi grandi. Bo tin un otro grupo grandi ku ta gewoon nan mes ta bin, nan mes ta interesá. Tin di nan tin un eenmanszaak kaba ku awor ki nan ke convert den un VBA i un NV. Pero Kua di dos ta mas mihó ta aan de hand di lokual ku nos ta papiando ku nele, ke persona, ke kliente òf ku su abogado òf su, mi a bisa su vertegenwoordiger esun ku ta sta ebei, pa tambe pa bo eigenlijk tin e interes di e kliente tambe bo tinele vanguardia. Dus bo tin e belangenbehartiging anke ku komo notaris bo ta fungiendo komo onpartijdig, onzijdig persoon, pero si e no mag di ta, of den nos geval, den nos notariaat i als persoon, mi mester pa mi cliente ta comprondiendo si kiko ta kiko ta haciendo. Vooral e terminologianan legal den statuutnan ta asina complica, tur bia mi ta haci wega cu mi cliente, mi ta bisa nan ta meskos cu mi bay dokter, Anke ku mi sa basta di terminologianan pero bo ta papia chines ku mi. So basically ora bo ta wak e klientenan bi tambe nan ta mane don't understand, mi no ta komprondiendo, mi no ta volg, mi ta laga un otro hende chèk e pa bo. Dus tin biaha e ta duna un tiki mas di bo banda pa bo sakia afó fin nan splika nan. Pero atrobe bai bèk bèk na bo na bo pregunta, kua di dos hopi biaha ta dependé ki tipo di negoshi bo ta bai hasi. Bo ta kuminsá gewoon ku un bakery òf bo ta kuminsá ku bo ke hasi trading den algu? Bo ta bai importá i eksportá sierto produktonan. Mi ta kuminsá ku un supermarket òf mi ta bai bende sapato, bende sapato tambe ta bai gepard ku mi ke bende paña i den futuro mi ke bende online. Dus papiando, mi ta bisa hablando no se entiende, djenan nos ta kuminsá saka afó, oke, kon grandi, kon chikitu. I atrobe Hopi bia nos ta suggest pa papia cu un adviseur pasobra belastingtechnisch esaki ta un parti cu aunke cu nos sa hopi pero e no ta locual cu ami lo bay bisa nan esaki bo mester haci of no. Pero semper wak si e ta cumbini bo p'e cay den e kader di eenmanszaak y te na unda ta bay yega un cierto suma cu bo entrada ta pa aña cu kisas ya caba no ta cumbini bo pasobra bo belasting ta bira progresief, bo sa, bo mes ta e persona, bo mes ta e negoshi, dus e ora cu ta yega un momento cu bo ta bisa ok awor mi por bay switch, tin cierto conan ta aftrekbare postennan, mi ta bay un fixed fee di mi winstbelasting si mi ta haci winst, tin conan cu bo tin, ya tin diferente faciliteiten cu e compania ta trece cune. Mi ta kere importante ta cu e persona ta haci un decision informa. Correcto. Cu e tin e informacion, cu boso ta provide e informacion enanan y si Den kaso ku e ke buska mas informashon na un adviseur of un otro kaminda ku e tin e informashon korekto pa e por hasi e desishon. Sí, Di ki forma legal. I no solamente informá, pasobra bo ta haña, bo ta haña un grupo grandi di klientenan ku ta ful informá kaba. Atrobe, dor ku bo ta den un digitale wereld, nan ta subi online, nan mes ta buska informashon, tin biaha nan ta bin ku kant en klare statuten pa bo, ku abo mester gewoon wak manera, ok, is it possible, is it not possible? Bo ta asta haña tipo di klientenan, pasobra e hendenan ta eduká nan mes hopi biaha kaba promé ku nan yega. Bo tin e grupo ku ègt no sa na unda pa kuminsá, ku nos ta un di esunnan ku ta guia nan, pero semper mi ta bisa huntu, dus huntu nos yega na e produkto, i bo tin hendenan ku ta bisa tene mi tin tantu negoshi esaki ta djis bin un èkstra òf mi tin otro struktura, mi tin un holding, bo sa, dus tur tur kliente bo mester vul an ya kiko ta su doel pa bo por yega na esei, dus asina ei nos ta guia nan. Ok. Sí, duidelijk. Un otro pregunta ta tocante e proceso e ora ei. Una bes nan yega cerca boso, anto nos ta scucha caba tin e parti di guia pa asina e por ta bon informa y haña guia di ki forma legal e ta bay p'e. Por conta nos un tiki di e proceso con esaki ta te na final cu e ta establece e forma legal? Sí. Akinan mi ta djis haci un intro y mi ta switch over pa mi colega. Akinan bo tin e parti van ok mi sa kico mi kier awor ki ban cuminsa cu e proceso. E ora ey bo tin ya atrobe oprichting ta documento, documento, mas documento. Dus kico nos ta haci ta nos ta traha un cierto di ya un mail informativo of ora cu nan binse cu nos nos ta pasa door tur e stappennan, e stappennan cu nan mester pa e proceso. I esaki ta konsistí di e parti compliance, informashonnan ku nos mester pa traha e statutonan i kiko lo pasa despues. Crystal por ta por duna un tiki mas gedetayeerd. Sí, básikamente loke nos ta pidi di e klientenan pa por kuminsá ku e proseso ta nan ID, nan papel di senso, nan tin ku yena nos client form tambe i apart nos ta yena un intake formulier. Anto aan de hand di esei nos ta bai bisa nan di biaha ora di yena e adres bijvoorbeeld, check si esaki ta qualify ku e vestigingsbeleid di Economische Zaken bijvoorbeeld. Si bo no ta naci na Aruba, si bo ta come aanmerking pa un directievergunning. Dus tin cosnan cu ya caba nos ta cuminsa manera duna nan aviso pa nan check esaki, pasobra nos ta duna nan e beleidsrichtlijnnan pa nan mes neem door. Pero ora ei pa nan por yega kant en klar kaba bij Economische Zaken sin ku nan mester pega. Pasobra esei tambe ta importante. Pasobra sin esei bo no por habri un kuenta di banko fásil na tur banko, mi a komprendé. Ja, hopi importante pa sa bèrdat ku ya kaba nan ta haña un tiki guia vooraf kaba ku nan establesé promé ku nan yega serka e departamento di Mary. Kon largu e proseso aki ta dura en total? Mas of menos. E por dura dos pa cuatro siman, tin biaha, e ta depende tambe con lihe e cliente ta entrega nos e documentonan, pasobra nan ta bisa si mi kier pa mañan, pero nan ta duna bo un documento awe, un mañan, e otro siman. Dus e tambe ta hunga un rol con lihe e proceso ta bay. Dus nan ta haya nan statuto si caba kisas e siguiente siman cu nan a sinta cu nos pa nan por neem door. Once cu esey ta approved, compliance ta in place, nos ta supos di ora por duna nan un cita pa bin firma e acte. I lógiko tambe pa ku inschrijven na KVK nan ta pidi e bewijs di adres, dus ken ta doño, si e tin un huurcontract òf un toestemming di e doño pa uso di adres. I Economische Zaken tambe ta pidi esaki. Dus ya nos tin tur kos bij de hand. Dus nos ta zòrg pa nos por tin volledige informatie ora di inschrijven na KVK i e indiening na Economische Zaken si ta e petishon di e kliente. I Mary, esaki ta yuda fasilitá e proseso una bes ku nan yega ku e paketenan aki kompleto, dokumentonan kompleto serka boso? Sí, manera mi ta komprondé, dus ku notaris ta dunando hopi informashon. Hopi mas di lokual ku nan ta pidi. Nan ta apresiá esaki tambe. Sí, ta dependé di kua notaris kantor e kliente ta aserká. Serka nos, dus manera. Dus departamento ta traha ku e lei di vestigingsverordening bedrijven. E ta un lei eigenlijk di aña cuarenta y pico na ei, ku met de jaren mee a bin sierto kambionan, pero ku no kambionan drástiko konforme e kambionan ku a tuma lugar den ekonomia di Aruba òf mundialmente. Pero p'esei tambe den e lei mes ta duna e Minister di Asunto Ekonómiko Tambe e posibilidat di stel op regels, anto esei ta kom op den e beleidsrichtlijnen. E beleidsrichtlijnen nos ta usando desde aña ochenta i piko, desde e siere di e referenderia, ku nos a bin ku e beleidsrichtlijnen toentertijd pa versoepel e vestiging i pa pa desaroyo di e ekonomia di Aruba. Naturalmente tempo ei tabata hopi versoepel, unda ku nos a haya hopi vestigingennan, pero tambe hopi vestigingen den e mesun tipo di bedrijfstakken. Terzijnertijd, ya despues di añanan, no e beleidsrichtlijnen tambe ta yuda pa versoepel of pa dus pa hasié mas strak. Anto unda ku bo tin ku hasié mas strak of unda bo ta versoepel, anto asina dus met de jaren mee tabata tin diferente kambionan. Ja, diferente kambionan. Anto e ultimo beleidsrichtlijn ku ta van toepassing aktualmente ta di 2019 aangepast. Na 2012 nos a hasi un algemene, dus un complete wijziging unda ku nos tabata tin instancianan di otro instancianan manera di Kamer di Comercio asina ku a participa tambe den e formacion di e beleidsrichtlijnen. Dus esei ta e basico. Na aña 2017 un cambio grandi ku nos tabata tin tabata in verband ku e vestigingsplaats. Unda e lei tambe ta duna Minister di Asunto Economico pa stel vast e vestigingsplaats aan de hand di e aard di e bedrijf, dus di e tipo di bedrijfssoort. Dus ke men desde 2017 nos ta pas aan esei, pas toe esei. Eigenlijk afwachten tambe ariba e ROPV, ku ondertussen per 1 september 2021 a trede in werking. Dus Esei anto. I si si mi por korta un rato i si. Pa esnan eifonan ku ta skuchando i no ta komprondé ful kiko esaki kier men pa un persona por ehèmpel ku ke establesá su negoshi pero e no tin un adrès ainda òf e adrès ta residensial, kon nos por splika esaki mas simpel ku ta posibel pa nan komprondé? Oké, e vestigingsplaats dus. E permiso di establesimentu di negoshi ta wòrdu duná na e negoshi na unda e uiteindelijke, dus unda e aktividat real ta tuma lugar. I tambe mester tene na kuenta ku e beleids, e vestigingsverordening bedrijven i e vestigingsvergunning ta wòrdu duná eigenlijk eenmalig. E ta, nos no tin voorlopig, nos ta duna bo eenmalig. Naturalmente te tanten ku e negoshi ta operando. Dus ke men tin biaha tin personanan ta bisa no pero mi ta bai kuminsá, mi ta bai buska, mi ta pero e ta moeilijk pasobra si si nos duna un vestigingsvergunning na un adres X anto ya eigenlijk e chèns ta ku nunka mas bo no bai kambi'é. Ya dus bijvoorbeeld no. Dus p'esei eigenlijk nos mester e vestigingsplaats pa por duna bo e permiso. I manera ya kisas e no ta dje konosí pero tin sierto aktividatnan ku si por bai den área residensial ku ta aktividatnan ku ta clean ku no tin overlast etcetera pero naturalmente tin negoshonan ku no por bai den área residensial. Hopi bes tambe bo ta bis nan ta bisa no pero mi negoshi ta chikito. Chikito i grandi ta un tiki e no ta bo no por evaluer asina. Ya. I kon boso ta evaluá esei? Dus e last, e hinder por ehèmpel ku un negoshi por kousa den un área residensial. Nos tin nos tin vaste tipo di aktividatnan ku ya ta menshoná den e hinderbesluit. E ta un besluit ku nos tambe a tuma over pa sierto aktividatnan. Atrobe leinan na Aruba tin un poko nan tin bia nan wòrdu aangepast. Dus ke men a nos tambe a pas aan sierto aktividatnan ku si ku dus ku no por bai ta den área residensial. Het gaat meer om e e área residensial. Tambe tin Cierto actividadnan cu no por bay den even ke ta un area comercial, pero nan no por bay den area turistico hotelero. Ya, bijvoorbeeld ban pensa riba un heavy equipment of un constructiebedrijf of un groothandelbedrijf of cierto actividadnan asina cu no ta pas den e area ey. Ya, corecto. Dus, of den centro di ciudad, den centro di Oranjestad of centro di San Nicolas tambe tin cierto actividadnan cu nos lo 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 evaluer si e ta pas den e area ei. Ok. I e lista aki ta available un caminda cu un hende lo por bay i wak si su operacion ta cay den e lista aki? Si, den nos beleidsrichtlijnen nos tin nos tin un lista basta amplio menciona, pero naturalmente nos no tin ful e hinderbesluit menciona den e beleid. Nos a tòg un kantidat, pero nos tin basta informashonnan ariba esei. Segun mi esaki bo por hañ'é riba nan website. Sí, sí, nos beleidsagenda ta riba nos website i tambe na kantor nos tin el als. Ok, hopi importante pasobra den kaso ku un hende tin un idea kaba e ta pensando over di e parti aki ku e por bai di biaha riba e website i. deskartá di biaha si e ta kai den e lista si òf no. Sí, manera ku manera ku señora Helmera a splika ku na promé lugá ora bo ta pensa ki forma bo ke bai hasi negoshi, tambe si bo ta bini remarke pa e permiso. Exacto. Di unda bo ke bai hasi i tambe ki aktividat por òf no por. Dus e beleidsrichtlijnen ta ta duna informashon mas amplio ku solamente ken ta bini remarke pa permiso si òf no, na unda Combinacionnan, dus tur eseinan e cliente cu kier cuminsa un negoshi mester por busca informacion of ya busca informacion cerca nos bijvoorbeeld. Den e kader di esaki mi kier a gewoon vul aan cu esei ta un di e motibonan pakico hopi bia nos ta haci mas pregunta cu E standard pregunta pa djis richt op e NV. Dor ku bo ta wak tambe gedurende jarennan despues nan kier, mi no ke bisa e kliente zojuist pero bo ta skucha awel pakiko tantu bal mi hasi e akte van oprichting pasobra mi no por ehersé mi mi negoshi na unda ku mi a pensa ku mi ta bai ehersé. A base dje esei mes nos a tuma komo policy ku nos ta duna mas informashon. Pakiko? Pasobra uiteindelijk nos ke pa e kliente ta happy. No matter what it is, bo ke pa bo kliente ta happy. Dus hopi biaha nos ta akudí nan richtlijnennan, Crystal vooral, pa guia e hende pasobra dor di tantu aña hasiendo esaki bo ta kuminsá pensa, no, esaki no ta bai kai, bo esaki double check un rato promé ku bo yeg'é. Anto bo sa Als notario sowieso pa mi ta kere señora Bar tambe mirando cu nan sa cu nan ta traha enanan. Tin biaha bo ta yaba cu hende den supermarket, bo ta unda cu ta, nan ta bisa bo mi ke informacion pa cuminsa, ik noem maar wat, een kapsalon, un nailzaak. Temporada di di covid bo ta wak e trend di ki negoshi nan tur a lanta si of no. Hopi cos on wheels, hopi cos na cas, hopi cos online. Hopi creatief, hopi creatief e hendenan tabata ta. Mi mester bisa e ta hopi leuk tambe pa wak e creatividad ta manera el a manera duna hen un boost. Pero cu berdad ta cu nos ta purba di guia nan, bisa nan check pa mi si bo por haciel. Entonces esey mi mester bisa nan gewoon op straat via via WhatsApp mes si hende approach bo approach mi. Unda ku bo kier, wak si ta kai den residential, si e ta kai den uitzondering si of no. Si bo kier un schoonheidsspecialist bijvoorbeeld, ku kisas no tin muchu hende. Dus e ta ta un di mi preguntanan ku mi a skibi awor ei, si señora Bar por duna nos un ehèmpel di algu ku tòg mag di wòrdu hasi den un residential area. Manera den ki kategoria di negoshi asina mi por pensa riba dje? Lo mi por referí esei manera un administratiekantoor, un consultancy, un studio, un studio di grabashon. Korekto. Advocaten, nos tin huisartsenpraktijk tambe den área, un kinderdagverblijf, un ouderenverpleeghuis. Ah, zie je, dus dat moet je un. Sí, tin un kantidat ku. Ku si por. Si por. Sí, sí. No, pero e ta hopi, e ta hopi bon pa sa, pasobra dor ku eigenlijk esaki atrobe binnen de grenzen zou het niet vallen onder mijn responsability, verantwoordelijkheid, pero dor ku ora ku bo ta papia ku bo klientenan, nan ta bin hopi bia ku un idea, mas idea, mas idea, anto ora pa anos tambe por guia nan bon manera te pa te ki nan e grens ta yega ku kisas bo por hasi ainda na bo kas. Pasobra temporada di covid hopi hende kuminsá traha na kas. I aunke ku por ta nan no a chus pa un eenmanszaak, nan a chus mesora pa di bisa take a leap, hasi jump di kuminsá ku nan kompania, pa nos haya ora e un tiki mas di ok esaki nan por kai. Pero atrobe e ta poni riba boso richtlijnennan i pa nos por duna nan better information yet. Sí, sí, sí. Sí, manera semper ta bisa e klientenan, nos no ta pa nenga e permisonan, pero sí pa nan keda binnen de regelsnan ku nos tin. Dus ya, i asina tambe nos tambe ta yuda nan. Bo sa kiko ta un área residensial òf na unda? Ya, pa kasualidat tin tambe bovoorbeeld hendenan ku ta residensiá riba un área di un kaminda prinsipal, un hoofdweg. Esei bovoorbeeld e e persela por ta residensial pero e ta kai riba un hoofdweg, anto esei no tin problema. Ya, oké, i nan tambe tin un verschil. Oké, hopi bon pa sa. Ok, so nos a papia un tiki di esei, di e parti di área residencial, dus e adres di operá. Awor un persona a kaba di establesé su negoshi, el a pasa serka notaris, el ta pasa serka KVK pa registrá i awor e next step ta e ora pa e apliká pa su permisonan. Kua ta tur e permisonan ku tin ku e por apliká p'e? Ok, e vestigingsverordening bedrijven ta bisa ku tur negoshi, dus of un negoshi ta un establesimentu unda un servisio of un produkto ta wòrdu ofresí a kambio di pago. Anto e e negoshi aki por wòrdu hasi den diferente forma. E manera notaris a splika tambe, e tin un eenmanszaak òf e ta un vennootschap, tambe nos tin e VOF, e vennootschap onder firma. Awendia nos tin tambe negoshinan ku ta bai bou stichtingen. Ya. E lei tambe ta bisa ki tipo, dus de, ta bisa kennan mester un vestigingsvergunning. Ja, ken no mester un vestigingsvergunning. Dus e lei ta menshoná e namensvennootschap, e VBA, e beheerende vennoot, entre otro. No ta menshoná stichting. Pero met de jaren, mi manera mi a splika promé, e verordening no ta manera muchu aktualisá mas. E stichting awendia tambe ta wòrdu usá hopi pa commerciële activiteiten. Dus eseinan tambe ora ku dus ya ku e ta winstgevend of no, pero e ta bai hasi un negoshi, esei tambe nos ta pidi pa nan tin un vestigingsvergunning i nan mester pasa serka nos. Dus e vestigingsverordening tambe ta bisa ku e no ta van toepassing op Aruba geboren Nederlander. Desde 2012, conforme un vonnis, tambe e ta ta bisa dus ku un op Aruba genaturaliseerde persoon, dus als Nederlander genaturaliseerde persoon, no mester di un vestigingsvergunning. Esakinan spesifikamente pa operá un eenmanszaak òf pa ta un vennoot di un vennootschap onder firma òf pa treed op als bestuurder di un vennootschap. Ja, den tur otro kasonan si mester. Oké, dus e ora kon nos ta nos ta risibí e petishon òf kon nos ta tutsi. Aktualmente nos ta risibiendo nos petishonnan via digital. Desde aña pasá ku e covid nos a kuminsá ku un sistema digital diferente, pero ku ya eigenlijk den pipeline tabata ta kaba manera ta konosí e e-government, pero ku a wòrdu a haya un speed up. Anto desde sèptèmber 2020 nos ta risibí tur nos petishonnan via nos wèpsait den un forma digital. Ken nan tur mester di vergunning? Ya naturalmente ora bo ta kuminsá un negoshi nobo, depende den ki forma, si bo ta un eenmanszaak, un VOF, un vennootschap of un stichting of un buitenlandse Aruba, buiten Aruba gevestigde vennootschap, tur mester di un vergunning. E directeur di e vennootschappennan mester di un vergunning si nan no ta un persona nací na Aruba of naturalisá. Pa hasi kambio di adrès, dus si bo ta establesé na un persela A i bo ke bai persela B, tambe bo mester un vergunning e no ta djis un kambio op schrift, pero e ta un vergunning. Naturalmente atrobe nos ta toetsen vestigingsplaats. Pa hasi kambio den bo aktividat komersial, e por ta ku bo ta breid uit, dus bo ta amplia bo aktividat komersial, einan tambe lo nos ta wak ki ku kiko bo ke ampli'é. Ya, bo ta bende sapato, Bo por amplia ku bendemento di paña. Ja. Pero promé ora e lo mester pasa na notaris, manera menshoná awor e pa kambia su statutonan. Depende kiko e su statuten inisial tabata ta. So tin biaha bo ta haña algemene bewoordingnan ku esei por kai bai dje, pero dor ku bo ta semper wak kiko e nòmber, e doel, nan no mag di tin konflikt ku otro. Mi no por tin bijvoorbeeld Mayran shoes VBA anto mi ta haciendo construction. Bo sa? Dus depende con su statuten existente ta, nos ta bay ora e toets al moment si ta necesario pa su statutenwijziging. No ta tur biaha ta necesario. P'esey hopi biaha bo ta wak den hopi statuten ta pone in het ruimste zin des woords. E ta pa bo amplia y bo ta duna eigenlijk e flexibilidad ke por caina, pero nos ta check semper tambe bou di locual cu ta cay cerca Daisy. Als het goed is, ora ke yega serka Mary, e ora esakinan ta in orde pa boso por revisa. Sí, dus manera Irene bisa ta ku bij doel uitbreiden of bij doelwijziging, bij vennootschappen, nos ta wasi ta menshoná den su statuten. Ja, en de ruimste zin des woord ta hopi ruim. Hopi ruim. Ja, Manera ku Mayreen bisa, e por ta e por ta bende sapato den best constructie. Ta te ruim. Sí, sí, sí. No. Ja, dus ke men nos ta wak toch si e e ta menshoná den su statutonan. E ta manera, bo mester pensa bijvoorbeeld, lokual ku nos a kuminsá for un komienso, ta ègt wak ku nos ta dames, nos ta duna voorbeeld di sapato. Bo ta hinka e e sapato den bo statuut, pero si bo disidí ku bo ta bende riemen, òf bo ta bende bijuterie, bo ta bende konan. Dus Ainda e ta manera den un grens ke lo por kai bou di tur kos ku ta Asesuario. Exactly. Anto, na momento ku mi bai over ku awor ku mi ta bai bende herment, mi ta bolbe bai na construction, e mainly form of pero na momento ku mi bai over na e herment, na ya kaba mi ta bai bisa bo nee. No, awor si nos mester bai hasi, bo mester kambia bo nomber i mester bai kambia bo doel, of nos mester richt op un aparte vennootschap. Ja. Oké. Si, dus tin e kambio di aktividat, dus e ampliashon di aktividat komersial ku ya ta eksistí kaba òf un kambio kompletamente, wijziging van aard. Dus ke men nan ta bende sapato, pero no ke hasi sapato mas, nan ke hasi construction. Tur ku esei ta posibel, pero naturalmente atrobe bijvoorbeeld si bo tabata bende sapato na un lokalidat, just pa menshoná algu den área hotelero, anto bo ke bai kambia pa un konstruksi, ta bira un tiki moeilijk. Ja, ta bai tin dos kambio ora einan, bo mester hasi kambio tambe di adres. Dus mi mester menshoná den e statutonan. Ta bon pa remarká ku tanten ku bo no tin bo vergunning na òrdo, bo uittrekselnan ta keda sali ku un stèmpel kòrá. Sí. Dus e Bo ta. uittreksel di KVK, Exactamente. korektamente, ta sali ku e famoso Niet in bezit zijn van een directie. Ful ariba na kòrá, anto bèrdat e ta un bon punto pa menshoná. Sí, pasobra esei ta e motibu di e vestigingsvergunning. Korekto. E vestigingsvergunning ta pa duna bo e posibilidat pa kuminsá ku bo negoshi ofisialmente. Sí, Si no. Awor, Kua ta tur e dokumentonan ku boso ta pidi ora ei? Pasobra mi a komprondé e ta digitalisá kompletamente vanaf sèptèmber 2020. Kon e proseso aki ta kana i kiko ta e dokumentonan ku bo mester tin kla pa bo por hasi aplikashon? Ok, atrobe mi ta bai e beleidsrichtlijn. E beleidsrichtlijn ta manera e, ja, e bijbel, e kurason di vestiging. Ta asina ta dependé ki bo status ta. Si bo ta un un persona nasí na Aruba di nacionalidad hulandes of bo ta un persona cu a naturalisa hulandes residencia na Aruba, pa pa un eenmanszaak of bo ke hacié den un vennootschap onder firma, bo no mester bin na Economische Zaken, bo ta bay directamente na Kamer di Comercio. Pero si bo no bo ta bo no ta esei, bo no ta un di dos bo no tin un di e dos statusnan ei, Nos tin den nos beleid nos ta verdelen den categorie A personen of tambe nos tin categorie B personen. Bo categorie A personen tin diferente, no? Tin personanan cu dus eseinan ta personanan cu por bini a remarke pa un permiso pa eigenlijk whatever tipo di actividad comercial cu nan ke haci. Anto yori bo ta haya entre otro bijvoorbeeld personanan extranhero cu tin mas cu dies aña y nan tin firma liber. Of personanan hulandes ku no ta nasi na Aruba pero ku nan tin sinku aña residensia na Aruba i nan ta van rechtswege toegelaten. Nos tin e yunan di personanan, dus un yu di un mayor nasi na Aruba di nacionalidad hulandes. Nos tin tambe e personanan ku ta kasa ku personanan nasi na Aruba di nacionalidad hulandes. Einan nos tin diferente. Nos tin diferente casasnan, depende cuanto aña casá, cuanto aña residencia. Ja. I esakinan ta personanan, dus A i B, ku por haña e permiso den kaso ku nan entregá tur nan dokumentonan. Si, nan ta e personanan A. E persona den kategoria A, en prinsipio no tin problema. Kategoria B ta personanan ku naturalmente no ta kumpli ku e puntonan menshoná den A òf nan ta ekstranhero, nan no ta ni residensia na Aruba. O kiko ta e dokumentonan? Esei trobe ta depende depende di kada status. E basic dokumento ta un paspoort, un inskripshon di Kamer di sorry, verklaring di inschrijving di censo, esun di dies florin. Esei ta pa nos wak desde ki aña ku ta residensia na Aruba. Esei ta e fecha ku anos ta tuma. Dus si tin tin biaha nos ta haya personanan ta bisa no, pero mi tabata prome ku esei. Ya. Nan mester bai regla esei ku senso. Kiko mas nos ta, dus si ta kasá nos ta pidi geboorteakte, no sorry, huwelijksakte of geboorteakte. Dus atrobe ta depende di e status. E basic ta e paspoort. Si ta personanan ku no ta residensia na Aruba, nos ta pidi tambe e verklaring van goed gedrag. Dit ta den tur kaso. I naturalmente e e huurovereenkomst di e persela na unda nan ta bai establesé. Wanneer ku ora informá kaba tambe si ta un persela ku ta nan ta doño, nan mester demostrá esei òf òf si tin otro doño, si e persona ta bai djakuerdo pa hasi un negoshi na e persela ei. Ta tin biaha tin doñonan foral di kas bijvoorbeeld ku no ta deseá pa tin un negoshi na nan kas, nan huur bo pa biba i no pa hasi negoshi. Dus esei nos ta pidi. I Toch kada biaha tin kasonan ku dependé kiko nan ta bai hasi, manera bijvoorbeeld manera un verklaring van goed gedrag, nos no ta pidi di tur hende, pero si den sierto aktividatnan, sierto aktividatnan manera kinderopvang, ouderverpleging, bewakingsbedrijf i beveiligingsinstallatie'sbedrijf, eseinan nos ta pidi VOG di tur partisipante, tantu aandeelhouder komo direkteur. Dus eseinan ta mas o ménos e dokumentonan básiko. Básiko. Aan de hand van e casus bo ta wak si mester di mas dokumento adishonal, anto lo puntra e persona of Si, pasobra manera informá kaba, dus di parti digital nos no por menshoná tur e tipo di dokumentonan. Ja, bijvoorbeeld ban bisa si bo ke ja, bisa un beroep, bijvoorbeeld si bo bai den manera geneeskundige beroep, nos ta pidi dokumentonan ku bijvoorbeeld bo por bewijs ku bo ta ehersé e bo por ehersé e funshon na Aruba. Ja, si ta un estudio asina na Hulanda, nos ta pidi BIG-registratie, òf si ta un otro estudio òf otro kaminda, nos ta pidi pa e wordu verifiká, un besluit via di DWG. Dus esei, nos ta pidi. Tin biaha dependé di si ta un proyekto, nos ta pidi project dossier, dus projectomschrijving, nos ta pidi si bo por demostrá e finansiamentu, tambe e tereno, tereno ta hopi belangrijk tambe unda bo ta bai hasi e proyekto, si ta un, vooral si ta un tereno domein, dus ku bo mester por tin e bezit di tereno. So tin biaha bo ta e tereno den optie, pero si bo no kumpli ku e optie vereisten, ja, bo ta pèrdè e optie. Dus ke men, anto e ora ja, ta bira fastioso e ora pa haña vergunning asina. Nan lo mester entregá e ministeriële beschikking tambe si nan tin un proyekto going on einan? Di e tereno? Di e tereno, stel ku nan ta bèsti un verkaveling òf un condominium òf. Si, nan tin e ministeriële beschikking, mas mihó, pasobra vooral e ta wòrdu omschreven tambe kiko ta e proyekto. Korekto, e aktividat ta wòrdu deskribí. Ok. Awor ku e proseso ta kana kompletamente digital, dus e dokumentonan aki ta wòrdu uploaded òf mandá via email, kon boso eksperiensia ta te ku awor kinan ku e proseso digitalisá? Si, nos tin por lo ménos un 5 tipo di forms. Ja, kliente mester kies e form korekto. Naturalmente, esun ku ta mas usá ta e NV, VBA i e eenmanszaak. I overplaatsing i direkteur tambe nos ta bastante. E kliente mester upload e dokumentonan. Naturalmente, aan de hand di e preguntanan i e kontestanan. Dus wanneer di un vennootschap, zeker ta statuten, aandeelhoudersregister, i si ta tin aandeeloverdracht, aandeeloverdracht, si ta tin kambio di direkteur, den e promé ku hasi e petishon e notulennan di benoeming i ontslag di e direkteur. Tambe informashonnan di e aandeelhouder i e direkteurnan. Atrobe ta dependé di e status. Ja, dependé kon kiko bo kies, bo status, e ta bai duna bo e dokumentonan manera mi a menshoná ka bijvoorbeeld un persona nasí na Aruba di nashonalidat hulandes, ta su paspoort so. Ja? I e informashon aki e por haña riba e website pa e por wak kiko ta pas den su kaso. Den su kaso, si. Si. En prinsipio, ariba nos website nos tin e parti unda ku ta bisa e license application, ya nos website ta na ingles, esei tin biaha por ta un tiki fastioso pa idioma, pero nos tin e beleidsrichtlijnen na hulandes tambe si riba nan. Anto bo ta haña tur e lista di dokumento tambe. Anto bo por kuminsá na wak adelantá, no no bai yena e formulario, anto despues ai mi falta esei, ai mi falta esei. Pero si bo kuminsá na wak e dokumentonan ku ta nesesario pa bo kasus, pa bo status, e ora ya bo ta kuminsá ya pone nan, bo ta load nan op riba e sistema digital ku bo ta bai usa. Ja, e ora bo bai yena e form bo tin tur kos Bo tin tur kos. Juist. I kua den boso eksperiensia ta e dokumento mas difísil pa optené di un kliente? E vestigingsplaats, e huurovereenkomst. E huurovereenkomst, oké. Interesante. Si. Ja, i loke ta, ja, loke ta pasa tambe ta ku nos ta bai den forma digital, anto nos ta purba si pa e kliente entregá tur su dokumentonan na kompleto. Ja, pasobra e ora e proseso por sigui. Ora ku e dokumento ta kompleto e por sigui mas lihé. Ora ku nos ta falta dokumento, ja, ainda nos ta purba di ta un tiki klantvriendelijk pa nan por entregá nan dokumento alsnog. Dus e tarda si ora nos ta handelen af, dus e no ta sigui su proceso. Ok. Anto ora cu e tin tur documentonan completo, e por reaplica di nobo ori. Si. Ok. Y con largo esaki ta dura pa un persona cu tin tur su documentonan in orde, e ta aplica, e ta entrega nan, con largo e proceso aki ta dura? Actualmente ta dura mas o menos un 6 siman, minimal 6 siman. Pa un vennootschap. Un overplaatsing por tambe mas lihe, ongeveer un 2 siman. Si. Pa tur peticion, nos ta mand'e tambe Kamer di Comercio, ta duna su conseho riba tur peticion. Pero atrobe tambe den forma cu nos tin, dus e management, e document management system cu nos tin, Kamer mes ta haya e proceso digital tambe cu nan por asina advies. Mire, mi tin pregunta of ami no scucha bon of m'a bruhurato. Pa e eenmanszaak no mester vestigingsvergunning? Si bo ta un persona naci na Aruba di nacionalidad Hulandes of bo ta un persona naturalisa Hulandes na Aruba, bo no mester di un vergunning. Ok, ora bo ta bay direct KVK, bo ta inscribi. Awo, locual cu toevallig mi maak mi of mi ta haya hende nan ta si pregunta tin biata, cu door cu nan no ta pasa via Dienst Economische Zaken, bo ta haya tin bia cu compania nan no ta worden gescreen ora door di boso op na unda nan ta establece nan negoshi. So ora door cu nan ta bay direct KVK, e ta worden hinka of establece nan caminda cu si nan pasa boso screening lo no ta tin mag. Tin cierto negoshi nan cu ta e worden hasi regularmente. Con ta hasi ora e ora cu bijvoorbeeld die eenmanszaak nan switch pa un VBA of un NV, pues ora e accountant of e belastingadviseur bisa nan, "Listen, you guys, boso ta birando mucho grandi, awor cu nos mester zet om," y nan tin full establishment, pone un caminda, letterlijk en figuurlijk, cu nan en die bisa full negoshi ta set up na un cierto hoekje na Aruba, cu si na begin el a bay, lo na gaan jullie nee. Hoe gaan jullie daarmee om? Con boso ta bay om cu nan? Ok, si, ta berdad cu Kamer di Comercio tin unda cu mi ta conoci, nan no ta hou rekening cu vestigingsplaats. Pero actualmente cu e ley di ROP si nan lo mester bay pas toe esey. Ja, esey ta keda na Kamer di Comercio su beleid, si, pero esey ta e regla cu nan mester bay sigui. Voor wat betreft vestiging, dus pa bo haya un vestigingsvergunning di un eenmanszaak cu ta bira un vennootschap y bo ta bijvoorbeeld establece un area residencial. Nos ta bay toets esey aan de hand di e beleid cu desde mei 2017 el a kwam in werking. En dan nos ta bay wak si e bedrijf e ta establece prome cu mei 2017. Si ta asina, e por bewijs cu ta activo pa tur e añanan dus het is 2017 en adelante. In principe no tin problema pa e por haya vestigingsvergunning na e adres ei. En na Pero 2000? si ta despues di mei 2017, si ta bira dificil. Nos ta toetsen vestigingsplaats. Jure eten bij en tot meneer Nathalie bisa que de binko e rode stempel op de uittreksel. Pero kiko lo ta un maatregel bijvoorbeeld? Pues ora bon por obliga hende cu bay sali of tin un forma Un gevolg, un dus correcto. kiko ta e Kiko lo ta gevolg gevolg si no hañ'e ora? Ja, e no ta bay haya su vestigingsvergunning. Y eigenlijk actualmente, berdad, nos sancties nan, no ta asina, no ta asina streng, laten we asina, nos boetes nan ta hopi abou. Ja, pa por duna nan un boete, mester pasa voor Ministerio Proceso, Publico, pa pasa un proceso verbal, cual eigenlijk Ministerio Publico tin asina otro hopi trabou nan mas, ja, mas pisa pa asina. Ja. No, si tin biaha, bo ta scucha asina tanto cos, even como notaris, bo ta purba di duna mas informacion a base di bo studie, bo experiencia, bo expertise, pero elke dag leer je wat nieuw y tur dia bo ta scucha cos nan, anto bo ta pensa, ok, con otro lo por wordo soluciona, anto I was wondering, berdad, por ta e sanctie no ta suficiente y no pasa nada, pero you never know si bijvoorbeeld e bario nunca no ta bay di acuerdo. Anto bo tin un afweging di ja, ken su belang bij behartig, por ta nunca nan no haya un hende pa back nan op sobre ja, nan ta establece por ta net juni 2017. Anto awor cu nan no ta bay haya e negoshi keda bira grandi, la bay bon, y locual cu nos tur ta gun negoshinan pa crece, pero e ora ey kico lo por worde haci den algo asina. It's just a question, bo sa, awor cu nos ta conversando y all of a sudden la pop up den mi cabeza, mi ta pensa, ok, y awor con? Pasobra bo ta scucha esey si di hendenan, bo sa, vooral residential, vooral esunnan cu eigenlijk bo ta pensa, how come? Anto, Pero manera, that's why awor I'm ki asking, nan p'esei mi mes ta puntra. Tambe ta puntra, e ta un válido, berdad, si boso ta puntra e bario of ta neem mee. No, pasobra esaki ta esunnan ku ta kai den kategoria ku nan no ta pasa Dienst Economische Zaken. Ok. Pero den kaso ku So esunnan ku kada si ta departamento pasa tin su beleid, no? Esunnan ku si ta pasa dor di boso departamento pa Desde mei 2017 E ora si boso neem mee Nan tin un tur esei. screening. Ja, Aha. si, ok, ja. Ma mi a bisa dus si nan tabata establesé kaba desde promé ku mei 2017 i nan tabata aktivo, nan tin ku bewijs via diferente dokumentonan, anto e ora en prinsipio no tin problema. Naturalmente si pa e doelstelling ku nan tabata tin, ja, of similar, ja. Si nan no por tabata bende sòpi, anto despues nan ta hasi konstrukshon, des ke men nan tin ku keda ku e doelstelling si ku nan tabata tin. Ja, e parti ei, ja, lo ta un algo ku lo mi por trese dilanti pa nos wak kon nos por hasi esei. Loke tin bia tambe nos ta tende ku even ku nan a haña un vergunning pa kompania pa establesé tal kaminda, nos ta haña keho di klientenan, klientenan, E buurnan. E buurt. E residencia. Ku sa ekis ekis persona of ekis kompania ta hasiendo trabou aki nan. Te ora nos ta bai hasi kòntròl. Pero atrobe ta depende kiko nan ta hasi, no? Pasobra ku manera bijvoorbeeld un konstruksi ta eigenlijk ta traha otro kaminda tambe. Dus ke men esei tin biaha ta moeilijk. Pero dus tòg nos ta bai hasi kòntròl e ora wak en realidat kiko nan ta hasi. Ja, ja. Wel, den e caso di como instancia financiero, e ta sigur importante pa e registro di KVK bin sin e rode zin einan. Dus einan por ta toch tin berdad un manera pa, ja, mi no ke bisa incentiva, pero un parti importante cu e doño tin cu regel esey prome cu e haya financiamento. Dus den esunnan anto ku ta kai pafó di esei, bo tin e partinan. Pero ya bo tin e otro grupo ku no mester finansiamentu, por ehèmpel. Anto ya, nan por ta no tin e insentivo pa bai ya, haña e permiso nesesario pa tin e vergunning. Dus, Awendia si tin basta instansianan ku ta pidi e uittreksel ta clean. Korekto, si. Anto e ora bo ta haña ku e kliente ta bin Bin busca su nodige vergunningen. E por ta un overplaatsing, e por ta un directie. Dus esey, esey nos, dus overheidsbreed tambe nos ta purba di traha hunto pa esey ta e caso. Pasobra si un instancia ta tuma, ta tuma uittreksel cu un stempel, anto e no tin vergunning, ya, ta e facioso. Dus ke men si ta hopi bon cu nos ta traha hunto cu ya bendenan por cumpli, no? Ora Economische Zaken otorgá e vergunning na e kliente, Economische Zaken mes ta notifiká KVK ku e tin su vergunning òf e kliente tin ku akudí na KVK pa ku esaki? KVK en prinsipio mes tin su beleid, su su beleid pa atendé ku esei, pero si ora ku e MB sali tin diferente instansia ta haya afschrift di esaki i entre otro Kamer di Komersio. Pero ya nos mes semper ta sugerí e cliente dor cu esey toch ta tarda un tiki pa bay Kamer di Comercio, SVB y Belasting cu ta instancianan cu pa cuminsa y bo mester por bewijs cu bo tin bo vergunning. Sí. Señora Barra hala aan algo hopi importante cu locual cu nos tambe ta haci by the way. Nos tambe ta guia e cliente, ok, no lubida next step ta KVK, next step ta bo economische zaken, next step ta bay busca bo persoonsnummer, SVB y even Si bo kier ya waarmerk bo logo bo sa bo ta bai bureau intellectuele eigendom sorry. Dus bo sa bo ta guia nan pero berdad ta ku eenmaal ku e cliente a sali for di nos oficina y ku nos a guia e prome of di dos stap despues y bo ta atender nan daarop. Bo ta gewoon meneer letterlijk meneer e yu a sali bo ta meneer oké spero tur kos bai bon. So e ta e ta un valid question van oké kon awor kon e ta sigui y si berdad tin e. Conexion y e samenwerking entre tur e instancianan. So mi ta kere toch at the end of the day ta cu nos tur ta haciendo pa nos hiba nos mesun isla dilanti. Dus si tur hende ta riba e mesun liña, tin manera di bisa ya un balans en en controle eventjes, pero un bon guidance. Y cu no mester ta, no si ta bo departamento, mi no ta worry mas. Esaki ta bo departamento, mi no ta worry mas. Sí, paso in the end ta e entrepreneur, ta e entrepreneur ta bira e dupe si ta asina. Correcto, correcto. Nos tur tei eigenlijk pa yuda e entrepreneursnan den un forma of otro den nos trabou. Y bo kier pa e ta miho informa, e tin e bon guia, e ta haña e informacion corecto, e ayudo y servicio corecto. Dus, Sí, maar het is een eng gevoel, no? Vooral esun cu ta cuminsa nobo. Spannend. Het is spannend. Ami tin di bisa even como notaris, bo ta haci e oprichting al jaren. Je bent daar achter de gordijnen bezig, bo ta bezig. Y ora cu ami mes mester haci, bo ta un negoshi cu bo ta cuminsa cune. Y mi ta cara cla cla, mi ta mani, yeah, wo. Next step. Bo tin cu notaris, maar yega semper. Anto, ami ta ainda net prome cu COVID, mi mester bay Dienst Economische Zaken, haci mi cita, maar ik wilde dat haci antes. Pa bo, bo sa, pa bo pidi bo vestigingsvergunning, directievergunning, al die stappen. Anto, despues, bo sa, otro hende bisa, ah, pero bo falta bo KVK en bo nummer di belasting. Ja, mi tambe, oké, ja hoor, ik onder nos erbij. So, even como eigen, bo sa, bo tin bo eigen bedrijf, want bo maak mee, dus bo ding e bubbel. So, awor cu ya caba bo sa unda pa instruir, anto ja, godzijdank, net despues el a bira digital, dus e ta haciendo un poco mas facil. Y ja, e henter e situacion di COVID mes a hasi cu el a dwing tur hende bay traha un tiki mas efectivo, eficiente y efectivo. Dus ami ta wak como algo positivo si pa banda ey. Hopi biaha, ora e cliente caba di firma, mi ta riparando, ta bisa, ok, awor mi a keda cla. Mi ta mane, awor bo No, cuminsa. bo cuminsa. Si, dus mi ta bisa nan, bo tin cu bay kinan, kinan. Nan ta aprecia si, pasobra nos a compa sigui, pero nos ta atender nan erop bij ente caba cu e kostennan di economische zaken ta apart, pa nan no haña surprise, ah, mi tin cu bay paga acerca. Dus nan ta budgeteer di biaha pa ora e ta cla caba, nan ta biega paga e license pa nan sigui door cune. Dus. Ja, want jij is zwart, dus ami ta corda tempo ami cuminsa 20 aña pasa, nan ta paga hopi mas halto na economische Ok, ya cu nos ta papiando di e gastonan, por ta Mary por splica in het kort, dus nos ta yegando na final. Tin gastonan, por splica nos un tiki? Si, e permisonan tin gasto, ta loop entre 400 cu 25 gulden, 400 pa e, dus 400 pa e companianan nobo, den un forma di un eenmanszaak of un vennootschap. 400 pa e directievergunning, esnan cuminsa den directievergunning 400. Anto e otro cambionan, overplaatsing, doeluitbreiding, ta 25 florin. Depende si tin combinacion di overplaatsing, doeluitbreiding of doelwijziging, 25 florin pa cada un. Anto een filiaal tambe 25 florin. Ok, yes, danki. Si, mi kier nog un poco bij awor cu Marina bisa cu ta bon cu dus instancianan ta traha hunto. Esey ta eigenlijk un idea di e-government. Dus cu ja, den futuro cu nos por tin un plataforma digital mas general, unda cu ja, cliente no mester bay toch di departamento A pa departamento B, cual awor cu nan ta asina. Aunke atrobe nos ta traha hunto cu diferente otro departamento, toch pa nos ta ongeveer ariba, nan ta bekend cu nos beleid y nos ta bekend cu nan beleid of nan ley, pero nan mester toets esey individualmente, so ja, esey nos no por haci. Ja, ok. Yes. Prome cu nos clausura, mi kier duna boso e oportunidad pa add algo, por ta un conseho pa tur nos startups nan y fonan prome cu nos cera. Wel, di nos banda, si mi wak from e di e oogpunt of invalshoek di e notariaat, no tin miedo, dus esey ta e prome cos, hopi biaha e taal, e wereld of e hendenan ta mane, nan ta sinti nan perdi. Kere mi cu tin hopi di nos cu ta willing pa duna informacion, share informacion y bisa mas informatie bo tin, e kennis is to share. Dus na unda cu bo ta sinti cu bo ta perdi, un notaris ya caba por duna bo guia e nana. Si e no ta bin for di bo eigen familia, eigen vrienden, etc. Eenmaal bo cuminsa start, bo mester keda un tiki si diligent, pasobra asina e por tarda. Un hende por ervaar e proceso di start up un compania hopi zwaar. As mi ta bisa semper, e ta mes zwaar cu abo mes haci pa bo mes. Dus Purba di informa bo mes, ta na caminda. Nos tin mucho, nos ta cay den e pensamento cu na Aruba tur cos ta tarda. E no ta necesariamente na Aruba tur cos ta tarda. E ta pa bo keda, bo sa, oké, stap 1 is gebeurd, ga naar stap 2, ga naar stap 3, pa bo mes ervaring. Te pensa semper e energia, e vibe cu abo ta drenta y bo pensamento di bo compania ta behasa cu ta e por ta un heel leuk proces. Si ta pa bo haya bo financiamento via Qredits of cualkier otro instancia financiero, despues pa bo haci oprichting, si e mester bay via un notaris of despues lo pasa e notaris. Y tambe despues, manera cu awor cu bo mester scucha cu e por ta un prettige ervaring y no atrobe, no laga e drempel te halto, e drempel ta bou. Basta bo tuma iniciativa y bin busca bo informacion y kere mi met open armen nos ta willing pa duna informacion y guia na unda nos por. Yes, great. Well, si bo no a haya gana di startup, well, mi mes a sinti pepped up. Danki. Mary, bo kier add algo tambe? Si, manera Maria bisa cu si, mester busca informacion prome, dus e momento cu bo ta ya tin un idea mas o menos cu kico bo kier haci, cuminsa na busca informacion. So hopi bes nos ta haya tin biaha negociantenan ta bin, ja, eigenlijk lugar te ver producten te cumpra, pero oeps, mi falta mi vestigingsvergunning. Anto, ja, tur, ja, e ta tuma tempo. E ta un documento importante, un documento cu bo lo bay usa pa bo bisa pa semper pa bo negoshi. Anto, e ta, nos tambe tin cu haci e banda di nos trabou. Dus kiermen, lo ta bon pa tuma e tempo pa lesa tur informacion ariba nos website, si tin extra pregunta. So ja, si bo lesa, ja, bo tin halverwege informacion caba. Anto, ora ja, dus te ora bo ta bay bay informacion nan, tuma contacto cu nos. Nos tambe tin na departamento un afdeling di idea cu tambe por duna bo otro informacion di consultant general, dus ki tipo di otro permiso nan bo mester. Paso tin biaha tin actividad na comercial cu no solamente bo mester vestigingsvergunning, pero bo mester otro vergunning nan conforme otro ley. Bijvoorbeeld si nos papia di un restaurant, of si bo ta bay bende bebida alcoholico. Dus asina tin otro tipo di ley nan tambe cu bo mester permiso. Dus esey ta locual cu ami kier voeg bij y atrobe nos ta duna permiso pa nos ta open dus pa e desaroyo economico di Aruba, pero tambe cu siguiendo e reglanan cu ta wordo stipula. Yes. Danki. Danki. Crystal, bo kier add algo? Si, manera Mairene y Mary a bisa, research, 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 prome cu bo por tuma e prome step, pa bo ta mas sigur tambe, y vooral ora ta trata di voortzetten di eenmanszaken. No haci esaki sin consulta cu bo accountant, pasobra si bo ta presenta cu un VBA of un NV riba dje, ta bisa no, pero bo mester haci esaki, dus ora ey bo no ta riba mesun liña, dus esey tambe ta importante. Y ja, esey ta lo ta mi conseho pa por prepara bon. Si, y no, e prepara bon no ta pa sobra nos kier weer af ningun responsabilidad. No. No. Pa bo ta aware di e responsabilidad cu abo ta haciendo. Pasobra abo ta bay trece un compania den mercado na Aruba of cu ta deal pa for di Aruba internacionalmente. Dus e no ta algo, bisa e no ta op korte termijn. Bo ta verbind bo mes on a long term, un relatie bo ta gaan, basically, cu economia Un serieuze y Aruba. Relatie. Dus bo sa, tuma tiki, no tuma mucho lichtvaardig, Ja, pa maar pone comprende. asina. Si. Y esaki, pakico mi ta pone en nadruk, énfasis riba esaki ta, pasobra tur hende kier tur cos hopi lihe. Anto nan ta lubida cu e rechtsgevolgen por ta grandi. Y si bo ta bon educa from the beginning, ya caba, mi ta pensa, okay, wel, esaki mi no haci bon, pero esaki pa mi next. So bo ta bay brei uit, e bedoeling ta bo keda crece, e next ta bay ta miho. Y everybody can do it. Everybody can do it. Yes. Ja. Super. Hopi bon advies, masha masha danki. Y asina nos ta finalisa nos di dos episodio di Startup Aruba, dunando informacion hopi valioso awe, hopi bon splica. Danki. Awor cu nos sa kico tur e rechtsvormen ta, si bo kier sa mas, bo por acudi semper riba nan website, y tambe kico ta e permisonan, e costonan erbij, pero mas ainda e ban bisa e guia, cu mi ta ripara cu tin guia, tin informacion, tin hopi willingness pa yuda boso efonan cu kier startup. Keda pendiente pa otro siman, nos episode 3 di Startup Aruba. Pasa un bon dia. Danki igualmente. Mas poquito. Startup Aruba cu Credits. Tune in awor y haesa con pa startup bo negoshi via e guia di Credits.